Qué bueno es decir, no sé qué cocinar, pero qué triste es decir todo lo contrario. No tengo nada para cocinar. Esa es la realidad de muchos colombianos en estos tiempos que la lluvia está haciendo desastres. Algunos han quedado sin viviendas y no tienen para comer. Tú que tienes tu despensa llena o tienes al menos algo con que alimentarte, tienes que darle las gracias a Dios y ayuda al que no tiene.